Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wassalihin, wa ala alihi wa ashabihi allazi kanu yatamassaku syari'atuhu salihin, amma ba'd. Para hadirin wal hadirat yang seiman seyakinan, sibangsa dan sitanah ie. Marilah saban sare segenap lapisan garisan puji serta puja tanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan izinnyalah, bak malam nyang mulia raya nyoe, panghulée sigala malam, yaitu malam tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan malam nyoe beujeuet bagi geutanyoe nyang hadir keunoe beujeuet keu ibadat bagi geutanyoe. Mudah-mudahan malam nyoe beujeuet keu malam nyang jitreun rahmat dan keubeurkatan u teumpat nyang mulia nyoe. Dan pula Allah mantong neubri keuseuhatan, baik keuseuhatan badan, seuhat pikeran, serta mantong neupeusinggah dua boh nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan dua boh nikmat nyan bék geucabot pulang lé Allah, mulai phon-phon taudeb di ateueh muka bumoe Allah nyoe hingga tawoe meuhadab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kareuna pakon? Deungon dua boh nikmat nyan kheueh mulia geutanyoe dalam pandangan Allah. Deungon dua boh nikmat nyan kheueh mulia geutanyoe dalam pandangan makhluk-makhluk nyang laén. Sehingga untuk leubeh sempurna nikmat keumuliaan geutanyoe, Allah neuboh lom nikmat akal bagi geutanyoe. Deungon akal nyoe kheueh dapat tabida teuh nyang nyoe dan teuh nyang kon, teuh nyang haleue dan teuh nyang hareuem. Maka, bak uroe nyoe taci teukalon uléh geutanyoe banbandum. Manusia-manusia nyang hana akal, dumna keuseudihan dan seudih watée takalon. Dari kareuna nyan, wahai para hadirin dan hadirat, baiklah dan marilah kita bersyukur kepada Allah atas anugerah nikmat akal kepada geutanyoe banbandum. Seulaweuet miréng ngon saleuem. Seumoga seunantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala neusampaikan keupada Nabi geutanyoe, Nabi nyang rayeuk, Nabi nyang mulia, Nabi nyang geutanyoe peuringati bak malam nyoe, aneuëk Abdullah, aneuëk Aminah, lahé di Makkah, wafeuet di Madinah, dan kuburnya di Madinah. Dan pula Allah nyang ka neubri meulalui beuliau keu geutanyoe bandum, ka tarasakan lé geutanyoe pakiban kheueh yoh gohlom lahé beuliau, kiban kheueh óh lheueh lahé beuliau di saát-saát nyoe. Maka bak malam nyang mulia nyoe, jika Allah memberikan kekuatan, sihat pikiran bagi ulôn tuan, akan menyampaikan pakiban keadaan Rasulullah, pakiban keadaan umat yoh gohlom lahé Rasulullah, dan pakiban keadaan umat óh lheueh lahé Rasulullah, dan pakiban keadaan umat óh lheueh wafeuet Rasulullah. Mudah-mudahan doa beurayeuk bak droe malam nyoe, ubé-bé teuingat lôn akan lôn peusampoe di hadapan droe-droe bandum. Dan pula rahmat sejahtera kepada keluarga beliau dan kepada para sahabat bandum, dan juga rahmat sejahtera serta ampunan Tanyoe lakée keupada Allah Subhanahu wa Taala beuneupeusampoe keupada seuluruh para ulama khalaf dan salaf, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan juga kepada seluruh para ulama-ulama yang muktabar, yaitu ulama ahli sunnah wal jamaah. Ulama nyoe meurupakan payong bagi geutanyoe watée musém ujeuen. Ulama nyoe meurupakan ija seulimot bagi geutanyoe watée musém leupie. Ulama nyoe meurupakan lambang donya. Peue makna? Sebagaimana geutanyoe meuhajat keu payong watée musém ujeuen, sebagaimana geutanyoe meuhajat keu ija seulimot watée musém leupie, meunan kheueh bagi geutanyoe nyoe nyang hana meungerti saboh-saboh huköm, sehingga murajaahlah kepada ulama. Sehingga droeneuh kheueh Allah Subhanahu wa Taala dicantumkan dalam Al-Quran, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Jika gata, hai hamba lôn nyang meuiman, hana muphom saboh-saboh masalah, fas'alu ahli dzikri, tanyong lé gata pada ahli zikir, yaitu para ulama. Sehingga di dalam hadis yang lain disampaikan oleh Rasulullah, "Al ulama ifta wal umara tanfid." Ulama yang iftakan hukum, pemerintah yang menebuskan hukum. Oleh ulama mengatakan ini halal, ini haram, yang melaksanakan adalah pemerintah. Maka pemerintah nyoe dengan ulama umpama ayah dengan ibu. Ulama bagaikan ayah, pemerintah bagaikan ibu. Kon rayeuk pemerintah, rayeuk ulama. Nyoe nyang phon that malam nyoe lôn keuneuk peusampoe bak droeneuh peue batée nyoe. Keuleubehan ureuëng peugét dakwah maulid. Nyoe, jeuet. Nyang keudua, keuleubehan ureuëng nyang jak deungoe dakwah maulid. Óh lheueh tapeugah nyan eunteuk dua macam nyan, meunyoe mupakat tasambong bacut sapeue teuk tapeugah, meunyoe hana tameukai awoe ju. Hai hana, dan deungoe boh na lé. Lôn teuingat lôn bunoe Pak Saiful Anam bak geukheun wajah Nabi bagaikan buleuen purnama kan. Asai ka meucikot keu wajah Nabi nyan lôn meugram-gram ulée lôn. Lam syair na geupeugah, "Syabihuka badrul laili, bal anta anwaru, wa wajhuka mim ma'in malahatin yaqturu. Rupamu ya Rasulullah leubeh indah ban buleuen trang. Rupa gata gulang gumilang lagée ie mon cahya ban trang. Wa ya zinatad dunya wa ya ghayatal muna. Faman zallazi fi mithli wajhika yanzuru. Wahai nyang perhiasan donya, wahai nyang maksud sampoe, tan soe laén lagée gata, rupa han sa sibeurangkasoe. Na lagak su? Hei mi. Na sa geusu Nabi Daud? Hai. Bèk na peugah-peugah su lôn geusu Nabi Daud. Su Nabi Daud pabila geubaca syair, pabila geubeuet, geuazan, geumeulagu, nyang ubena ticém-ticém nyang teungoh dipo. Pék pok rhot di ateueh bumoe, pakon nyan dum lazat su Nabi Daud. Lôn tuan malam nyoe hana meusu geusu Nabi Daud, takot maté droe lapangan nyoe mandum. Ka, bukai lé, kon nyan peureulée peugah. Tersebut di dalam kitab I'anatut Talibin, juzuk nyang keu-3. Halaman 436. Nyan dak salah nomor bacut, neulop keudroe neuh teungku-teungku, keupeue nyak na buet neuh. Peue geupeugah lam kitab nyan? "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sababa li qiraati maulidir rasul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada wassalihin." Beurangkasoe nyang jipeusapat manusia bak saboh-saboh teumpat, umpama jih masyarakat Meulasak, peue kheun, Paya Cut nyoe, lagée masyarakat Paya Cut nyoe. Lagée Bunda Mur nyang ka lagée nyoe geupeugét saboh upacara, nyoe ban meukeusut bahasa nyang lôn ceurita tanyoe. Nyan makna man jama'a li maulidi rasul. Wa hayya'a ta'aman. Watée ka lheueh geujak peusapat ureuëng, ka lheueh geujak undang ureuëng sehingga meusapat, geuseudialah ala kadar makanan. Alhamdulillah, ureuëng-ureuëng geutanyoe bandum sangat memuaskan. Mulai bunoe uroe sampai ulôn tuan saat nyoe ban trok, cukup puas makanan nyang ka geuseudiakan. Wa akhla makanan. Dan ka geuseudia teumpat-teumpat nyang cukup indah, ya, neukalon ka meureunek-reunek. Teumpat nyang neupeugét lé droeneuh peumuda-peumuda nyoe deungon hasil kesatuan dan persatuan, deungon hasil seayun langkah seimbang bahu, santet bahu dalam tapike masalah syiar Islam beulahé, yaitu peringati Maulid. Cukup lagak neupeugét mimbar. Deungon mimbar nyoe dapat lôn dong di ateueh mimbar nyoe. Wa amala ihsanan, nyang tujuan bunda geutanyoe sinoe, nyang tujuan droe-droe masyarakat di sinoe, pemuda dan pemudi, ureuëng tuha bandum, hana laén, ihsanan. Neupeugét buet nyoe, neuseudia makanan, neupeusapat ureuëng, neupeugét mimbar, ihsanan, tujuan mita keubajikan dan mita ridha nibak Allah. Nyan meunyoe lagée nyan buet teuh, peue geubri lé Allah? Ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin. Geubangkét lé Allah Subhanahu wa Taala singoh bersama sadiqin. Toh sadiqin? Para sahabat-sahabat. Sajan ureuëng nyan geubangkét droe-droe neuh singoh. Wa syuhada, bersama syuhada-syuhada bandum. Bangkét droe-droe bandum sapat ngon syuhada, ureuëng-ureuëng nyang ka syahid awai. Wassalihin, bersama ulama-ulama nyang saleh. Teuma bak watée ka geubangkét tanyoe uroe kiamah singoh sapat ngon ureuëng sadiqin, sapat deungon syuhada, sapat bersama-sama ureuëng salihin. Teuma ureuëng nyan pat teumpat geuh? Wa yakunu fi jannatin na'im, dan geuseudialah di dalam syurga Jannatun Na'im. Nyan kheueh keuleubehan ureuëng nyang peuduek dakwah. Nyan kheueh keuleubehan ureuëng nyang peugét-peugét seubab, nyang deungon seubab nyan trok lôn keunoe dapat li qiraati Maulidi Rasul, dapat lôn ceritakan teuntang riwayat lahirnya Rasulullah. Berarti droe-droe nyoe, baik pertama bunda nyang ka geupeugét lagée nyoe acara sabe tiep thon, meunan cit droe-droe ureuëng tuha, keuchik gampông, aneuëk-aneuëk muda sinoe, neutem keureuja sama, bandum-bandum nyoe adalah jeuet keu asoe syeuruga singoh. Na galak na? Na galak na asoe syeuruga? Oh, soe teuma nyang hana galak? Masalah buet hom ilée. Nyang syeuruga pasti galak teuh. Ya, neukalon mi. Hana susah teuh. Adak béh peukheun tanyoe, peukheun harta tidak takhauri. Tasie lumo, takurbankan bermacam pengorbanan. Hana jeuet keu masalah. Singoh syeuruga geujok lé Allah Taala. Mustilah tiap-tiap perjuangan musti ada pengorbanan. Teuma tanyoe umpama jih lôn peugah bak droeneuh kan, taneuk ék u rumoh bupati umpama. Taneuk meukawen ngon aneuk tokoh kaya. Peureulée tanyoe bék béh beulanja, hai lab. Ka nyoe lé? Ya, taneuk ék rumoh ureuëng kaya, nyan bék ya teukeubeh beulanja. Pengorbanan siap. Nyoe kon taneuk ék rumoh ureuëng kaya, peureulée béh paleng le 2 juta rupiah. Keusiwa moto hinan, tabloe salén sinan. Hai lab teungku. Jeuet. Hideh blah deh teupin mané, kudeh sarah sirong keudeh. Inong-inong daerah jih 2 juta rupiah jeuet. Ya. Han taitem juga ya. Hai tem jih neugeukui lom hai tem. Adak blah deh sarah sirong teungku. Hai tem 2 juta rupiah. Blah deh lom taboh nyak item ju kudeh. Ha, baca, han cit item. Taboh item hanjeuet pakon meunan tuan peugah. Na saboh rumoh gubuk ideh aneuk dara na, aneuk muda galak ai keunan. Iga nyan rumoh ci ubit teungku. Geucét rumoh geupitan. Kiban keuneuk cét rumoh geuh, rumoh peuleupeuk meuria ban geucét. Kiban keuh? Kiban cit watée keuneuk peukawen aneuk iga nyan, geuyak bloe laju keureutah koran meulimong kilo, nyan meugeutipék teuk lam kama linto barô khusos. Geutipék koran dum man bunoe. Nyang keu nyan nyang ék sagai. Nyan di linto barô malam phon jih hana jipok pike laén, doi baca koran rai éh keudroe. Meunyoe béh péng 2 juta rupiah, nyan inong jeuet meukawen. Tapi meunyoe untuk rumoh-rumoh ureuëng kaya, rumoh-rumoh bupati, rumoh-rumoh pak camat, hase. Meuoh rumoh Abu Malik, han geubri kiban, han kan? Han. Han geujok dara geusaboh kong nyan. Ya. Meunoe cit geutanyoe, peureulée meumeurumpok ngon Nabi singoh. Takheun ureuëng mulod, saboh iték jruek sagai. Pajan meurumpok ngon Nabi? Pucit, itanyoe peungurbanan umpama ban takheun ureuëng mulod. Ureuëng meudike mulod. Nyan bék sampai kuéh unibi sigeuneuréng tapeuduek. Nyang keu nyan, Allahu lé, Allahu lé, nikmat walé mulai melé, unibi lé geuneuréng. Bék nyan, nyan cinta keu Nabi, beumeurumpok ngon sadikin teuh maté teuh teugeubangke, beumeurumpok ngon Nabi lam syeuruga, ha meurumpok, pucit. Boh apul, ureuëng meudike mulod, boh anggor, agak-agak powder paleng kureueng. Peuduek di geuneureng. Nyan baru, nyang keu nyan geukheun lagée nyan, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Beurangkasoe nyang cinta keupada lôn, nalah ureuëng nyan singoh lam syeuruga. Keujeuet. Buet-buet nyang ka neupeubuet lé bunda nyoe, bék gobnyan mantong, na sikaya nyang laén. Tiep thon jipeubuet sigoe. Alhamdulillah, teuingat lôn masa awai. Seujarah saboh membuktikan sidroe wanita nyang salehah tinggai teungku bersama di kota, tinggai di kota Yahudi, tapi gobnyan Muslim. Tinggai kota Yahudi, tapi gobnyan Muslim. Tiep thon sabe, asai trok bak 12 Rabiul Awal, ka khauri maulud lagée buet bunda geutanyoe sinoe. Sehingga Yahudi-Yahudi nyang laén jeuet keu salah satu tanda seumike lam pikeran di treb bak treb. Sidroe inong Yahudi tanyong bak lakoe, "Hai bang," keumeuna ladôm ikheun abang keu lakoe, "Hai bang Yahudi." Nyan wanita nyan peue khauri tiep-tiep thon. Dan nyan peue baca nyan saboh suara, saboh kata, memang lôn cukôp that galak lôn. Memang bak ipeugét khanduri mulod nyan, peugét zikir mulod lom. Peugét tinda-tinda, tina peugét zikir mulod. Jadi, uléh inong Yahudi nyan bak itanyong bak lakoe lagée nyan, nyan peue ipeubuet si Muslim nyan, si Muslimah nyan tieb-tieb thon, ijaweueb lé lakoe Yahudi nyan. Hai. Nyan awak nyan, nyan kon dikhauri peurayeuk uroe lahé panghulée Muhammad. Ijaweueb lé inong Yahudi nyan, "Oh ma, adak meunabi tanyoe." Nyan ban cinta até, adak meunabi tanyoe, tanyoe takhauri cit. Nyan peurasaan lam até inong Yahudi nyan, nyan dum galak ai. Terpengaruh. Singkat kata, eunteuk malam bak diéh inong Yahudi nyan meulumpo teuk. Seakan-akan wanita salihah nyan ka trok thon lom ka dikhanduri nyang sama. Ka diadakan zikir-zikir barzanji nyang sama. Jadi uléh inong Yahudi nyan jadi perhatian jih. Sehingga dinekat inong Yahudi nyan lam lumpo jih, jijak bak rumoh nyan laju. Jijak meurumpok wanita salihah nyan. Watée trok keudeh, idong jih geuneureng tanyong, "Hai wanita muslim, muslimah, droeneuh peue neukhauri nyoe sabe lé?" Geupeugah, "Deuh, kamoe nyoe meukhanduri keu panghulée amoe." Ha, geupeugah, "Nabi kamoe, Nabi Muhammad, meusyukur deungon lahé gobnyan, kamoe-kamoe nyang inong nyoe ka seulamat. Yoh gohlom lahé gobnyan, kamoe-kamoe inong nyoe hina that-that lam pandangan manusia. Maka kamoe bersyukur, memperingati, meukhanduri, meuniet keu arwah daripada beliau, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Rupanya dalam mimpi jih dikalon na saboh jamaah 11 droe ureuëng. Keue keunan rumoh nyan laju. Meusuruban keudeh, meusuruban putéh mandum. Keue keunan ju bak rumoh muslimah nyan. Trok keunan geupeusilakan sang-sang lagée nyoe teumpat cukup lagak ka geuleueng lé muslimah nyan. Nyan ban 11 droe nyan geupiôh ju bak teumpat nyan geuduek. Jadi nyang sidroe duek di teungoh. Di teungoh, suruban nayok, wajah berseri-seri lagée lôn peugah bunoe syabihuka badrul laili. Han, geuduek. Oleh Yahudi nyoe itanyong, "Hai muslimah, nyan nyang 11 droe nyan, nyang i rumoh droe nyan, nyan soe?" Nyan keuh, nyan nyang 10, para sahabat 10 nyang asoe syeuruga, nyang i teungoh nyan keuh Nabi kamoe. Nyan lam peurasaan dilumpo lé Yahudi nyan. Lalu uleh inong Yahudi nyan dikheun tangkang bak muslimah, "Hai muslimah, ék jeuet lôn nyoe lôn keuneuk meurumpok ngon Nabi awak droeneuh siat, ék geutem meurumpok ngon lôn?" Geujaweueb lé muslimah, "Hai, oh Nabi kamoe nyoe cukup hayeue, hana sombong, hana sok, beurangkasoe geutem meurumpok." Hai meunoe, meunyoe sabe-sabe Muslim geujeuet, teuma lagée kamoe nyoe, lôn kon-kon Muslim, teuma ék geutem meurumpok. Oh, aci ujoe ilée, aci jak meurumpok. Di wah Yahudi nyan seuakan-akan gobnyan geujak geuduek aju dikeue geuh, ikeue Muhammad Rasulullah. Lalu langsong geuucab syahadat lam teungeut geuh, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Peue teukeujot geuh? Ka teukeujot geuh. Oh, lheueh teukeujot geukheun lam mata nyang ka jeuet geuh. Ka geugapai nyan ju, poh 4 malam geulumpo. Ka geugapai nyan ju, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bunoe teungoh geuéh ngon linto barô geuh. Jadi bak lheueh geulumpo nyan, geuminah laju han lé geuéh sapat ngon linto barô geuh, dalam anggapan gobnyan, gobnyan ka geutamong lam Islam, di linto barô mantong lam agama Yahudi. Geusé sidroe han geuéh lé sapat dari jeuem poh 4 malam. Ha, jadi singoh beungoh ka kira-kira jeuem poh 8, geucok beubeulanja nyan, geucok raga-raga nyan, geujaklah u pasar. Ha, geujak beulanja gobnyan, beuet lagée geutanyoe beulanja untuk geunak geukhauri keu panghulée geuh. Nyan ban singoh beungoh. Ka geugeujak ju keudeh. Hana geupeureumeun lakoe geuh lé, lam anggapan gobnyan ka lé lakoe geuh. Han geutem lé meusaboh pakon, lakoe geuh mantong lam agama Yahudi, i gobnyan ka geumucab syahadat beuklam. Nyan lam anggapan gobnyan. Ka keuh geujak ju keudeh u pasai gobnyan, geujak meulanja. Trok keudeh geumeulanja, hai abu-abu meutuwah, hai teungku-teungku meutuwah, ka geubloe macam-macam dum, ka geutamon ka na saboh becak raya. Ka jeuem poh 10, ka geujak kalon becak dak surah geutanyoe geuneuk puwoe. Han, óh lheueh nyan, ban geu-eu ka trok linto barô geuh. Geudong geuneuring. Geungieng. Gobnyan geututhon ju, geututhon ju ata nyang ka lheueh geubloe nyan lam becak adat surah geutanyoe. Geukheun lé linto barô geuh, "Hai, nyan peue ka kapeugét?" Hana peuduli, hana peuduli bacut pih. Tanyong lom, "Hai, nyan peue ka?" Hana cit peuduli. Tanyong lom, "Hai, nyan peue ka nyan? Peue ka dum ka tabloe nyan?" Seuôt, "Hai, uroe nyoe droen hana urusan lé ngon lôn beuh, droen ka putôh hubungan ngon lôn beuh, bèk lé macam-macam teumanyong bak lôn." Nyan dikheun lé ureueng inong nyan bak lakoe. Lakoe jih héh seunyum, hana beungéh. Nyan tanda lakoe bijaksana. Kon lagèe tanyoe ban tameudawa bacut, ban geudôt meurôh tameudawa ngon ureueng inong, ban leupah ka tapoh ureueng inong tanyoe. Ha, nyan lakoe lawét nyoe. Tapi hana hinoe Teungku, daerah lôn Sigli deh, hinoe gét-gét keudéh mandum ureueng. Ha. Peue nyang na sinoe? Hana. Nyang peureulèe lôn peugah, cerita saat nyoe beuhabéh. Hai, bèklah emosi cepat, nyan kheun ureueng lakoe. Yahudi nyan bak peurumoh. Hai, bèk lé peugah haba ngon lôn beuh, tanyoe ka putôh. Ha, ka? Meunoe, ijaweueb lé inong. Hai Teungku, bak surah tanyoe. Baroe keuh na lôn tanyong bak droen nyan muslimah nyan peue khauri sabé. Keu neujaweueb lé droen nyan di khauri keu panghulèe. Beuklam lôn lumpoe bahwa lôn ka meurumpok ngon Nabi awaknyan dan lôn ka lôn meuucab syahadat ka lôn tamong lam agama Muhammad. Maka antara lôn ngon droeneuh nyoe hana lé urusan sapeue. Jadi bèk lé neupeugah haba ngon lôn, lôn ka utamong Islam. Nyan dikheun lé ureueng inong. Itanyong lé lakoe, boh ka jeuet cit meunan di gata. Peue poh di gata talumpoe beuklam? Boh peuet. Peue cit ilôn poh lhèe kulumpoe Muhammad meurumpoe beuklam. Rupanya mandua inan meulumpoe, nyang agam poh lhèe, nyang inong poh peuet, tapi berhubung ureueng agam bijaksana that-that, hana beungéh geuh. Geukhém mata iseueb lé inong. Nyan, boh ka jeuet meunyoe na peugah droen lumpoe poh lhèe, aci kheun lagèe gata lôn kheun. Meukheun teuk, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ulôn yakin keubiet-keubiet hana laén Tuhan selain Allah. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ulôn yakin keubiet-keubiet Nabi Muhammad itu utusan Allah. Nyang taeu gata meujeuet tanda nyan, ilôn ka jeuet ku. Han, peue nyang peureulèe lôn keuneuk peugah? Mi-mi meutuwah. Nyan keuh jeuet geukheun, "Man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam." Kheun Saidina Ali, barangkasoe nyang itakzim, nyang dipeumulia uroe lahé Nabi Muhammad sallam, nyan la yakhruju minad dunya illa bil iman. Han geukeubah nyawöng peukheun jih lam agama kafé, watèe maté jih masôk lam Islam. Kalon keunyataan sidroe wanita nyang salihah nyan. Ha, pakon, nyang seulalu dipeubuet di khauri mulod, dipeurayeuk uroe lahé Nabi paih bak 12 Rabiul Awal, sehingga ya Yahudi nyan ijih cinta, jijih tamong nyang Islam. Maka deungon kareuna nyan, ya, takalon lagèe nyoe bunda tiep thon meunan cit rumoh-rumoh ureueng laén, ya, kanto-kanto, ya, beuna khanduri maulid, kanto camat, kanto kapolsek, kanto segala kanto-kanto nyan ureueng-ureueng tokoh-tokoh kaya nyan, ya, geukhanduri, geundang ureueng-ureueng zikir mulod, ya, geundang peuceramah baik uroe ataupun malam lagèe nyoe. Keupeue? Supaya di sinan dalam pembicaraan nyan jeuet tacok suri teuladan, apalagi Nabi geutanyoe cit ureueng nyang tacok suri teuladan lé geutanyoe. Ha, keunan geukheun lam lagu. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan, budi pekertinya yang mulia, jadi contoh teladan. Membawa agama yang benar untuk jadi bimbingan, memberikan syafaat bagi umatnya yang beriman, memberikan syafaat bagi umatnya yang beriman. Asai tameulagu nyan ôn punyueng cot lagée ôn punyueng harnat mandum. Nyan meunyoe tapeugah bah seumayang laju teungeut nyoe. Nyan di likot ka kontrol lagu bacut. Hai pike piur nyoe. Ya. Nyan teungku-teungku meutuwah. Nyang keujeuet, peureulée that-that syafaat Nabi tanyoe uroe kiamah. Nyan, cukup peureulée syafaat Nabi. Ya, tapi kan, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi," geupeugah. Fi maulidi, keu maulidin Nabi, kheun droe Nabi. "Man anfaqa fi maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe nyang jinafakahkan harta untuk dipeumulia uroe lahé lôn, nyan na lah lôn memberi syafaat bak uroe kiamah. Tapi deungon catatan, Teungku, hana roh geutanyoe lam lhée boh keulompok. Apabila roh geutanyoe lam lhée boh keulompok, nyan adak takhauri mulod, nyan han meurumpok syafaat bak Nabi. Nyan lôn peugah. Nyoe keuh tajaga bék roh lam lhée boh keulompok nyan. Na peureulée lôn peusampoe lhée boh keulompok nyan. Nyan, meunyoe na, simak beugét. Dan tateukeudi barokon geutanyoe na lam lhée boh keulompok nyan. Nyoe tapi mantong jalan keuluar mata uroe gohlom teubiet barat. Nyawöng gohlom trok bak halkom, na jalan keuluar untuk teubiet dari keulompok nyan. Teuma teuh, geukheun lé Nabi lam saboh hadis, "Salasatun la yaltaquna bi yaumal qiyamah." Lhée boh keulompok manusia nyang hana meurumpok ngon lôn bak uroe kiamah. Teuh teuma. Wa in sallu, walaupun ureuëng nyan umat lôn nyan na seumayang. Wa in samu, walaupun umat lôn nyan na puasa. Wa in hajju, walaupun umat lôn nyan na ék haji meukali-kali. Jika roh jih lam lhée boh keulompok nyan, nyoe umat lôn nyan, jangankan meurumpok syafaat bak lôn, meurumpok jih ngon lôn han. Nyoe neusimak bak gét that. Teuh teuma lhée boh keulompok nyan. Nyang mudah-mudahan bék roh tanyoe keunan. Nyang peurtama, rajulun lam yuhibbil ilma wa ahlah. Seseorang manusia nyang hana cinta keu ileumé agama dan hana cinta jih keu ulama. Sigoe teuk lôn ulang. Rajulun lam yuhibbil ilma wa ahlah. Seseorang manusia nyang hana cinta keu ileumé agama dan hana cinta keu ahli ileumé. Makna ahli ileumé yaitu ulama. Nyan apabila geutanyoe han taikot jeujak ulama, han taikot lé geutanyoe ulama, tacaci ulama, nyoe han meurumpok ngon Nabi uroe kiamah. Watée han meurumpok tanyoe, watée geutanyoe hana tagaséh keu ulama, han roh tajak u dayah, han roh tajak beuet, han tatem jak meurunoe, pakon beungéh teuh keu ulama. Watée geutanyoe hana ileumé, hana taturi teuh nyang nyoe, teuh nyang kon, teuh nyang geukheun syariat. Nyang taturi sagai syariat. Syariat hana taturi. Nyang keujeuet lôn peugah bak droe, seulama Departemen Negeri Kaisah Syariat Islam di Aceh meumeuri tan. Pakon? Ureuëng nyang peulaksana syariat Islam hana ituri syariat. Karena ureuëng Aceh uroe nyoe geuturi syariat, peureuséh ureuëng buta turi gajah. Ci paham? Ureuëng geutanyoe Aceh uroe nyoe dari seubab karena hana ileumé, geuturi syariat, peureuséh ureuëng buta turi gajah. Lhée droe ureuëng buta geujak bak keubon gajah, keubon binatang, geujak meurumpok ngon gajah. Ha. Nyang sidroe ureuëng buta trok keudeh dimat ôn punyueng gajah. Ikalon lipéh. Nyang sidroe ureuëng buta dimat beuralée gajah, panyang ubit. Nyang sidroe ureuëng buta jimat gaki gajah, ubit panyang. Lalu diwoe u rumoh bak ureuëng nyang iduek ureuëng buta nyan. Geuhôi ban lhée. Ai, kiban gajah? Itajô sidroe nyang awai bunoe nyang mat kuping gajah. Gajah itu setipis seperti kipas, ikheun. Tanyong lé ureuëng nyang peulihara ureuëng buta, "Bagaimana yang dikatakan gajah?" Gajah itu tipis bagaikan kipas besar. Geuhôi sidroe teuk. Pakiban nyang kheun gajah? Iseuôt nyang keudua, nyan nyang ipeugah jih salah. Kiban nyang beutôi? Gajah bagaikan ular, kecil bagaikan ular. Rupanya beuralée gajah imat. Nyang bunoe ipeugah gajah tipis bagaikan kipas, roh ôn punyueng gajah imat. Itajô sidroe teuk geutanyong, pakiban nyang sebenarkan gajah? Yang sebenarnya gajah kecil panjang seperti pohon kelapa. Nyan ban cara. Nyan ureuëng buta turi gajah. Padahai barô imat ôn geulunyueng ka ipeugah nyan gajah. Padahai roh dimat beuralée, ipeugah nyan gajah, ipeugah tu lagée uleue. Padahai roh imat gaki bai gusue, ipeugah tu lagée bak u panyang. Meunoe kheueh geutanyoe saát nyoe taturi syariat. Dari kareuna nyan kheueh Nabi beungéh geutat-that keu ureuëng han meurumpok uroe kiamat singoh, rajulun lam yuhibbil ilma wa ahlah, seseorang manusia yang hana cinta keu ileumé agama dan hana cinta keu ahli ileumé. Meunyoe meunan, nyan balée cukup lagak-lagak ka. Ikeue meuseujid bahkan akan tapeulagak. Nyoe balée nyoe Abu Malik, kiban cara pat-pat na taméh nyang laén. Tapeugét beulagak, leubeh-leubeh balée ikeue meuseujid peuindah tapeugét. Aneuk-aneuk droeneuh mi sika uroe jak sikula. Ika uroe jak beuet. Tamah malam lom beuet. Hana ijak bak jiôh, ijak bak toe. Han jeuet di kitab Arab, jeuet di kitab Jawoe. Hana idom, iwoe. Hana glah keu gob, glah keu droe. Nyan, nyan ileumé agama Teungku meutuwah. Nyan singkat lôn peugah, rajulun lam yuhibbil ilma wa ahlah, seseorang manusia yang hana cinta keu ileumé agama dan hana cinta keu ileumé. Itu satu. Yang kedua, rajulun fi qalbihi hasadun, seseorang manusia yang na dengki lam dada. Nyan, ho-ho droeneuh mandum. Nyang na dengki lam dada, kuéh lam dada. Ha, kiban kuéh? Keuna geukheun lam pepatah, dendam bak pancuri, dengki bak ureuëng kaya, kuéh bak ureuëng além, ceuken bak ureuëng papa. Nyan na nyan. Tapi kon mandum. Mangkon teuntu pike teuh, man na kuéh bak ureuëng além. Hai sidroe-droe kon na cit. Bék pike teuh droe teuh hana, na. Dendam bak pancuri, dengki bak ureuëng kaya, kuéh bak ureuëng além, ceuken bak ureuëng papa. Teungku beu sabe droe geumeucék-cék gaté. Ya? Sabe droe geumeucék-cék gaté, pulo-pulo bola lam gondrong. Tanyoe bukon di ureuëng meukat sabe geumeukat. Phon na geumeukat gobnyan sinoe. Dudoe ka meukat gob laén. Nyai gobnyan nyang meukat phon ka beungéh ureuëng jih. Biasa Teungku. Tapi nyan hana jeuet keu tanda. Ben pike ban ureuëng kaya nyan, nyan kuéh, nyan dengki hana. Kon na geukheun lé pepatah lom, ôn kayèe teutap, kon hana angén. Jak ngon geureutangén, kon hana honda. Muka hantom khém, kon kareuna beungéh. Muka reumeh, kon kareuna seutia. Nyan. Tapi, bèk ban pike tu, meunan mandum, kon. Kon nyan menjadi satu tanda. Dari kareuna nyan, lôn tuan peugah bak droeneuh, bèk na kuéh, ban ta-eu ureueng kaya tanyoe, nyan tahasut lam dada tapeukiban cara beugadôh kaya gobnyan. Padahai takalon keuleubèhan ureueng kaya. Contoh meuseue, geuék moto, geubloe kaca ié Aqua nyang kaca rayeuk. Alheuh nyan geuék moto, lam moto geujieb ié. Ka. Abéh geujieb ié, geuboh. Tanyoe tawoe blang. Tacok kaca nyan, tapuwoe rumoh, tarhah. Singoh tajak u blang, taboh ié lam kaca nyan. Ka. Tabeudôh taneuk bloe, aneuk bloe geutanyoe lé ureueng meusikin, kaca nyan hana peubloe. Nyan salah saboh tanyoe deungon na ureueng kaya. Nyan. Jadi dari kareuna nyan keuh, ban kana ureueng kaya geutanyoe, bèk tabeungéh, geutanyoe nikmat tarasakan. Bèk na dengki, bèk na deundam. Kareuna dengki nyoe teungku-teungku mandum, dum ladum, kon keu manusia geudengki teungku. Tintoh jih kon sidroe ureueng Mus'ab namanya. Mus'ab. Mus'ab nyoe cukôp trép kai meukawen, hana aneuk i teungku. Hana aneuk i Mus'ab nyoe, hana aneuk. Jadi bak saboh watèe jih teungoh duek-duek bak traih rumoh nyan, ilalui teuh saboh leumo, leumo ka ulu. Ya, hai leumo, leumo ka ulu kheun. Ha, kai lalu leumo ulu. Jadi, kareuna gobnyan ka trép that geumeukawen hana aneuk, beungéh keu leumo ulu nyan, sehingga geucok kayèe geupeutincu lagèe nyoe, meugeulét teuh leumo nyan, geuruduek geupeuduek. Busot pruet leumo keunong aneuk, bukon busot pruet leumo keunong aneuk lam pruet, reubah leumo. Ha, bak watèe reubah leumo nyan deungon izin Allah, deungon kudrah Allah Subhanahu wa Taala, geupeumarit lé Allah leumo nyan dua krèk kalimat. Dikheun lé leumo, "Alah hai Mus'ab, gata nyoe manusia nyang punya akal dan pikiran, tapi tatem dengki keu lôn, tatem ilanya lôn." Ya. Gata hana aneuk, lôn nyang tailanya. Padahai lôn nyoe padub uroe teuk ka lahé aneuk lôn, ka céh aneuk lôn, tapi gata tailanya lôn. Ikheun lé leumo. Ingat, wahai Mus'ab, akan geupeulahé daripada gata nyoe saboh keuturonan daripada gata, nyang aneuk gata nyan jeuet keu kayèe neuraka. Nyan dikheun lé leumo. Hai ho neuh, nyoe neusimak beugöt that-that. Nyang peureulèe lôn peugah bèk dengki keu ureueng kaya. Bèk na dengki lam dada. Akan lahé saboh aneuk daripada gata, hai Mus'ab. Akan lahé saboh aneuk daripada keuturonan gata, nyang aneuk gata nyan jeuet keu kayèe neuraka. Dua goe diulang-ulang lé leumo nyan. Geucok nyawöng lé Allah, maté leumo nyan. Kareuna ka busot pruet, busot aneuk lam pruet. Hana trép daripada nyan, ka keuh meungandong inong Mus'ab, watèe lheueh nyan lahé lah aneuk daripada inong Mus'ab, iboh nan aneuk jih Walid. Teudong bak wèe, Walid. Ha. Ka rayeuk aneuk nyan jak jok sikula bak tanyoe jinoe TK umpama, alheuh nyan SD, alheuh nyan SMP, alheuh nyan SMA. Ka nyan bak umpama geutanyoe jinoe. Adat jameun, walaupun kon meunan tata cara lagèe jinoe jak sikula. Nyan, tapi jih nyoe terus sikula. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah, si Walid nyoe watèe woe buet jih hana laén. Teuh buet jih meujudi. Nyoe buet si Walid nyan. Watèe woe péh batèe, meujudi bermacam-macam cara. Minum arak, makan yang dapat memabukkan, yang dapat menghilangkan akal, bak surah geutanyoe jinoe sabu-sabu atau ganja. Nyan buet tugaih si Walid nyan. Sehingga bak saboh watée geukheun lé mak jih han geu-eu lé. Hai Walid, bék kamoe judi beuh, abéh péng ureuëng chik keuh. Ijaweueb lé aneuëk nyan, "Ana aunun nafsi." Hai mak, bék neuurusan lôn beuh, basa geutanyoe. Boh lôn tanyong bak droeneuh hai ureuëng chik lôn, lôn tanyong bak droeneuh hai mi lôn. Meunyoe nyan jawaban sidroe aneuëk keu ureuëng chik, nyoe kayée neuraka? Teuntée jawaban droeneuh nyoe. Hai toh, ban geukheun lé ureuëng chik, "Hai Walid, bék kamoe judi sabe, abéh péng ureuëng chik keuh." Ijaweueb, "Ana aunun nafsi." Hai mak, lôn jeuet tuoh atô droe keudroe lôn, bék na atô lé droeneuh. Ikheun lé si Walid. Dari karena kalimat nyan ana aunun nafsi, aunun, ain, wa, nun, disebut-sebut lé ureuëng mandum rata sagoe, si un. Si un keunoe, si un keudeh, ho-ho lai jak, si un dikheun. Sehingga keulompok judi péh batée jameun meukeulompok-keulompok. Hana malée-malée, hana seugan-seugan, hana yo meusaboh pih. Sideh saboh keulompok, sinoe saboh keulompok, sinoe saboh keulompok, ka lagée ureuëng meukhauri kah. Hana seugan lé. Jadi dalam keulompok si un nyoe, ramé-ramé ureuëng tamong lam keulompok jih pakon. Lam keulompok si un nyoe sabe meunang judi. Nyan, sabe meunang judi. Tapi beutayakin lé tanyoe, meunyoe na manyang, na miyueb. Na miyueb, na manyang. Hana meunang, hana talo jinoe, talo ukeue. Na meunang, na talo peureulée peugah. Bak saboh watée si Walid nyoe talo jih bak péh batée. Talo bak meujudi. Sehingga ubena harta-harta ipeubloe bandum. Bak watée ipeubloe mandum hana lé harta hana ngai meu'en, diplueng. Bak saboh watée, ka trok watée meu'en judi, meutan teuk si un nyoe lam keulompok nyan, itanyong lé rakan nyan, "Hai, si un ho?" Ijaweueb, "Ka iplueng." Plueng basa Arab, fir. Fir tamah un, jeuet keu Fir'aun. Nyan bék hana mupat dasar Fir'aun. Meunyoe nan, nan Fir'aun nyang pernah neudeungoe-deungoe droen kiban peristiwa Fir'aun nyang diprang Nabi Musa. Dimanti-anti ngon Nabi Musa uleh Fir'aun. Nan jih asli yaitu Walid. Ayah jih nan jih Mus'ab. Ka. Meunyoe meunan nyang peureulée lôn peugah. Sampai-sampai peukheun si nyoe si Walid nyoe jeuet keu Fir'aun. Jeuet jih yue seumah droe, ikheun Tuhan keu droe. Mungken karena ayah jih Mus'ab nyoe ureuëng sifeuet dengki nyang kuéh keupada binatang, karena na doa binatang bunoe. Meunyoe meunan, hana meucéh si Mus'ab. Hana meucéh meutuan. Adak lôn tuan nyoe selaku Abi Usi sidroe dai nyang na di Aceh salah satu. Meunyoe na sifeuet dengki lam dada lôn, juga akan geupeulahé aneuëk nyang dari keuturonan lôn nyang jeuet keu kayée neuraka cit. Meunan cit teungku-teungku laén, meunan cit bapak camat, meunan cit bapak nyoe, bapak jih, droe-droe neuh mandum, meunan sifeuet dengki lam dada. Mudah-mudahan droe-droe neuh sinoe mandum nyan hana lôn rasa. Nyan hana tanyan. Tameulakée bék na, hanjeuet na sifeuet dengki. Pakon? Aneuëk tanyoe meukeuturonan hana gét. Éh, neukalon Fir'aun. Maka oleh karena nyan Nabi geutanyoe cukup that beungéh geuh, rajulun fi qalbihi hasadun la yaltaqi nabi yaumal qiyamah. Seseorang manusia nyang na sifeuet dengki lam dada, hana meurumpok ngon lôn bak uroe kiamat. Mari tabersihkan utak geutanyoe nyoe supaya bersih hati geutanyoe. Jeuet geutanyoe nyoe keu umat Nabi Muhammad. Lalée-lalée geutanyoe lalée, hana jan tathée siat ka tuha. Lalée-lalée geutanyoe lalée, hana jan tathée siat ka tuha. Putéh deungon ôk, janggot ngon misée, hantom tacom bée tika musala. Putéh deungon ôk, janggot ngon misée, hantom tacom bée tika musala. Nyan bék, pakon? Ureuëng hana seumayang, nikah han sah, nikah aneuëk geuh. Nyoe hati-hati teungku. Ya, ban. Nyang keujeuet ka wakét, watée peunikah aneuëk, ya, sidroe-droe ureuëng payah geutanyong, na geuseumayang? Na, bèk ong na mantong. Padub boh rukon seumayang. Ya. Kiban niet seumayang. Padub boh syarat sah seumayang. Padub boh nyang jeuet keu bateue seumayang. Nyan payah geutanyong. Ya, berarti kadang meulengkapi nyan ka meu'oh niet, rukon seumayang dan sebagainya, nyan baru geukheun ureueng na seumayang. Nyan keuh jeuet geupeugah, ngeh geuthat Nabi, ureueng nyang hana galak keu ileumèe. Ka, nyang keu lhèe, nyang hana meurumpok ngon Nabi, yaitu rajulun la yu'addibu ibnahu, seseorang ayah nyang hana peukheun geubri adab keu aneuk geuh masa udeb, hana geupeurunoe adab, hana geupeurunoe keusopanan keupada aneuk geuh. Nyan keuh jeuet geutanyoe nyoe, deungon na balè-balè peungajian lam gampông, na dayah-dayah lam gampông, nyan taisikan. Na majlis taklim seutanyoe ureueng inong peukheun, nyan beuna tajak, 3 minggu padub goe na tanyoe teubuka majlis taklim. Nyan hadir deungon keupeue lôn peugah meunan. Meunyoe hana geuhadir leubeh-leubeh keu droeneuh ureueng inong nyoe sibagai menteri rumoh tangga, nyoe kon ka neukhauri mulod, nyan meungkot pun eungkot-eungkot nyan neupusing hana teu'oh rhah. Nyan di lôn pernah lôn kalon, karena lôn nyang basamboh nyan lôn jak dakwah maulid. Ya, kan ka? Jadi watèe geubeuôt keunoe ukeue nyoe, lôn kalon, meuseu daerah-daerah Neuheun Teungku. Eungkot nyan, udeueng wat, bibir raya Teungku. Tapi hana geupusing. Nyan neuseumiké Teungku. Ya, hana geupusing, geukoh janggot isagai, nyan ék lam pruet nyan hana geuboh, nyan najih, sabab eungkot rayeuk. Ateueh lheueh nyan eungkot geumuloh, nyan keunan watèe neukoh nyan, lagèe ranté nyan tarek, nyan ék, ladôm geukubah atra nyan, geutagun, dan di dalam nyan geusak, neutagun eungkot geumuloh nyan, neuboh lam rantang, neuba u meuseujid atau meulasah. Ro kuah. Nyan bak musala lagèe nyan, najih. Geubeudôh teungku nyang hana muphom geuh nyan, geusampôh ka abéh woe ureueng khauri, geusampôh ngon geulap nyan. Ka, watèe trok meugreb, beudôh ureueng nyoe tueng ie seumayang umpama jih. Lheueh geutueng ie seumayang geurhah gaki. Nyoe bunoe poh 5 seupôt ka lheueh geusampôh ka tho. Itanyoe tarhah gaki, tabloh ateueh nyan, berhubung nyan najih, ka meu-ie gaki geutanyoe lom, han sah seumayang. Nyan gara-gara eungkot geumuloh bunoe hana paih bak tarhah geutanyoe, nyan ék jih nyan nyang meureun nyan lagèe ranté, nyan ék. Nyang keujeuet peunteng that-that ileumèe. Nyan, peunteng that-that ileumèe, nyan keuh mi dan ayah nyang berbahagia. Meunyoe teukeura hana meunan, nyoe rugoe that-that lam takhauri mulod. Ha, tapi mudah-mudahan bak geutanyoe uroe nyoe hana nyang peukheun hana muphom lé bak agama. Sehingga nyang keujeuet Abdul Muthalib, nyang ka lôn peugah. Bak watèe geumita judo keu Abdullah. Nyan watèe geucék di kota Makkah hana meurumpok Teungku. Geujak mita judo keu Abdullah. Ya, geucék geumita keunoe nyang jeuet keu judo aneuk geuh Abdullah, karena Abdullah nyoe Teungku cukôp that licén kulét, cukôp putéh kulét. Han jeuet seumbarangan bukon dara barô. Ha, sehingga uléh Abdul Muthalib nyoe geuseurahkan bak sekretaris geuh nyan. Ikheun, "Hai Abdul Muthalib, meunyoe Abdullah nyoe, jeuet tamita hana meucéh gampông sinoe, bah lôn jak mita dara barô." Sehingga uléh sekretaris nyoe dibeurangkat, dijak teuk. Nyan, ijak Teungku, ijak, ijak, ijak. Trok keudeh u Madinah. Nyan, bak jak mita judo keu Abdullah. Nyan, trok Madinah geujak. Nyan, watèe trok keudeh, geukalon teuk saboh keulompok. Nyan, saboh keulompok sinan peukheun ka teuduek-duek ureueng inong. Nyan, ureueng inong lagèe droen duek nyan dara mandum. Geukalon teuk sinan. Nyan, geukalon dara. Ho-ho nyang geukalon hana cocok ngon Abdullah. Geukalon keunoe, keunoe pih hana cocok. Geukalon keudeh, hana cocok cit. Nyan ka, nyan dum bak geujak mita dara barô, kon mudah-mudah that. Nyan, sehingga uléh sekretaris nyan geukalon teuk sidroe dara nyang meulimot-limot. Ha, meulimot-limot jitôb ngon ija sawak droe geu-eu teuk. Ha, geuglib, geukheun. Hai, nyan, nyan pai, nyan pai. Toh, nyan. Ha, geujak geuseutôt teuk, geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt laju Teungku. Rupanya si inong nyan na peurasaan ureueng seutôt likot. Na peurasaan jih ureueng seutôt likot. Ha. Ai tarek ti ija bacut-bacut u yup. Itarek. Ayah, itarek. Itarek. Bèk deuh keunoe. Nyan nyang inong tali. Mam nyang aneuk dara lewat nyoe, kon hinoe. Ban peurasaan na ureueng seutôt likot, itarek ija bacut. Ha? Peurasaan jih na ureueng seutôt likot, cak itarek bacut. Alhai, cap isilak, peue nyang na ideuh likot. Nyan aneuk dara lewat nyoe, Teungku. Tapi meunyoe aneuk dara jameun nyang asli, hana. Sehingga oleh sekretaris nyan geuseutôt, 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 igeujak juju, geujak, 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 trok teumpat saboh rumoh. Itamong lam peukaran rumoh. Wap, igisa keudeh. Wap, igisa keudeh. Ka hana meuho lé. Meuteudong teukeudroe pintoe rot. Teudong, hôi ka, hôi ka. Geupike teuk, hai. Nyan mungken aneuk ureueng po rumoh nyan, aci cuba tamong. Ha, tang aneuk ureueng po rumoh nyan. Cuba tamong keunan. Tamong teuk keunan. Tukang tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Krak geubuka pintoe. Bang geu ka tamu. Geubuka pintoe, "Silakan. Teungku langkah." Gét. Ya, kupiôh. Gét kupiôh teuk. Ya. Pat trok, Teungku? Lôn dari kota Makkah. Nah, dari kota Makkah. Nyang geuhôi teuk. Yek, aneuk geuh bunoe. "Aminah? Aminah? Na lôn, Ayah. Na jamé nyak dua droe. Gét, Ayah." Uleh rupanya Aminah. Nyan keuh nyan nyang kalon mak Nabi enteuk. Nyang peureulèe peugah. Rupanya nyang geuseutôt-seutôt bunoe nyang meulimbot-limbot nyan Aminah. Nyan keuh nyang calon mak Nabi nyang peureulèe peugah enteuk. "Na lôn, Ayah." "Nyak na jamé neuk." "Gét, Ayah." Ipeuék ju ié, ipeuduek, ituthon, ituthon laju. Rupanya jamé nyoe, Teungku, kon ateueh ié geungieng. Kon ateueh ié geungieng. Ateueh ureueng. Teungka nafah geuh. Nyan dum lagak. Kon ateueh ié geungieng. Nyang ka biasa tanyoe cit tajak saboh rumoh bang geubeuet ié. Cit nyan takeureuléng, kon ateueh ié takeureuléng. Ha, ka? Ka keuh jieb ié. Boh, Teungku, jieb ié. Di Aminah nyan, lheueh geupeuduek ié nyan, geutreun ju keudeh keu nyan. Hana geuduek hinan. Hana geuduek sapat ngon jamé sinan. Geutreun ju keudeh keu nyan. Ka lheueh geujieb-jieb ié nyan, baru geutanyong lom. Nyang seubeuna jih pat trok droe ureueng droeneuh? Lôn trok di Meukah ideh. Di Meukah. Nyoe, peue tujuan? Lôn keuneuk mita dara barô. Keu soe? Keu aneuk Abdul Muthalib. Abdul Muthalib kota Makkah. Nyoe, pakon turi mai droeneuh? Hai lôn nyan syedara lôn. Geukheun lé yah sinong nyan. Syedara, rupanya nyan Abdul Wahab. Syedara lôn. Ah. Man keu soe teuma dara barô nyan mita? Keu si Lahab? Kon. Keu soe cit? Keu si Jahai? Kon cit. Keu soe cit? Keu aneuk Abdul Muthalib nyang tulot. Soe? Abdullah. Teuma ka meurumpok bak nyan mita? Hana lom. Cuma bunoe bak lôn jak-jak, bak lôn jak-jak, lôn kalon saboh tamong aneuk dara meusidroe hana jeuet. Teuma na sidroe aneuk dara nyang jak bunoe dikeue lôn, watèe paleng keue cukup ceudah, cukup cantik. Hanya itamong rot pintoe rot nyoe, wap, jilingka likot ka gadôh hi. Sang meunurot lôn eu, nyang beuôt ié keu kamoe sak nyoe sang. Nyan aneuk dara lôn, Aminah. Teuma ka na lakoe. Ka lom. Oh, nyoe meunan meunoe. Neuci yue ék sigoe teuk keunoe bak lôn, lôn neuk ci kalon beupaih, bunoe hana gét paih. Ha, geukheun lé ureueng nyan. Ya, tadi lôn neuk eu sigoe teuk beupaih keudeh. Hom pih teuk lôn ci mupakat ngon jih lé. Ha, ngon teuk Aminah, na lôn ayah. Sang nyoe ureueng nyoe dari kota Makkah ideh geujak keunoe untuk geunyak mita dara barô. Teuma gata geuyue ék sigoe teuk keunoe eu beupaih bunoe hana gét paih. Na geuék Aminah? Na geuék? Hana. Hana geuék ayah lôn deungon na buet ayah inoe. Han geuék. Teuma meunyoe lagée aneuk geutanyoe lawét nyoe teungku meuseue meunan. Meunyoe contoh si Mar. Mar, na lôn ayah. Nyoe pat na ureuëng mita dara barô, oh, taék keunoe. Nyan teungku meunyoe aneuk reunyeun lhée neuk, hana jirumpok gidong meusineuk, bum keunoe wateuh ju icén. Kang toh ayah keu lôn, nyai tanyong. Nyan aneuk tanyong. Ha, tapi nyang meunan hana lagée nyan. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, hana ék. Hana ék. Keu lé ayah, han geutem ék. Oh, ka jeuet, hana peue, hana peue, hana peue lé. Nyan ka jeuet nyan mantong. Ka lheueh lôn kalon bunoe, ka jeuet nyan. Meunyoe meunan tuan lakée idin lôn keuneuk woe. Hai peue gabuk that, tadom minong lé. Hana, peunteng that lôn woe. Nyan dum. Bak jak mita dara barô. Ka keuh geuwoe bagah-bagah keudeh, geuwoe bagah-bagah keudeh. Keudeh meurumpok Abdul Muthalib. Atai jih meunyoe tapeugah jeurjang teungku. Meunyoe buet cukôp treb. Ya, trok keudeh geuwoe ka keuh meurumpok Abdul Muthalib, bak watée meurumpok ngon Abdul Muthalib, geumeureupah-reupah peugah teungku dua geuh. Geumeuawai-awai peugah sehingga teungkak nafah nyan dum tangkeng, tangkeng, itijak tajo sidroe teuk. Bum itu warong Abdul Muthalib. Ha, teutuot nafah. Nyan cap. Peue nyang nyan cap nyan? Nyan cap. Peue teuma nyan cap nyan? Tajo sidroe teuk roh gitek, nyan cap ngon gitek jih. Ha. Peue nyan cap nyan ka salah ka ubat mandua keu nyan. Nyan cap. Peue ka meurumpok? Peue meurumpok? Judo keu Abdullah. Oh, tau, teupeue aneuk? Adeuk Abdul Wahab. Oh, aneuk Abdul Wahab. Ya, oh, nyan ka beureh. Meunyoe aneuk Abdul Wahab ka beureh. Meunyoe meunan, meunoe. Kaci HP keudeh, pura tanyoe tajak. Oh, gohlom na HP deh ureueng nyan. Kajak kah, kajak lakée meuhan. Nyan nyang peureulée lôn peugah seucara singkat. Ka lheueh jeuet keu dara barô Abdullah. Tawa tapeugah reujang buet ka treb. Paih treb. Ka lheueh keu dara barô Abdullah, ka lheueh nikah, ka lheueh resmi, ka lheueh khauri. Onoe hat malam ka. Man ka kawoe mandum. Rupanya tinggai mai rumoh dara barô teungku. Ya, kawoe mandum. Tingailah Abdullah ngon Aminah nyan anak-anak jangan perlu tahu. Hana perlu tahu. Ka keutinggai, alhamdulillah teungku. Meusapat Abdullah deungon Aminah. Meuminahkanlah dari nutfah Abdullah lam rahim Aminah jumlah 2 buleuen teungku. Nyan. Nyan deungoe beugöt. 2 buleuen lam kandungan Aminah. Nyan. Abdullah meuninggai neuwoe bak Allah. Ka jeuet keu aneuk yatim. Nyang keujeuet nyang taperingati malam nyoe, aneuk yatim. Geugaséh lé Allah Taala uroe nyoe aneuk yatim. Salah satu geutanyoe dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tabi santunan keu aneuk yatim. Nyan teumasok man adzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet uroe kiamah singoh, mandum geupeusoalkan geutanyoe, geuteumanyong lé Allah Taala singoh. Hana alasan teuh. Nyang keujeuet nyan mandum beujeuet keu amal ibadah. Nyan, kaya dua macam teungku. Nyan, beuneuteupeu. Kaya dua macam, na kaya harta, na kaya ileumèe. Nah, deungoe-deungoe hai rakan, dua-dua kayaan. Peurtama kaya harta, keudua kaya jiwa. Peurtama kaya harta, keudua kaya jiwa. Meunyoe keukayaan harta, udeb hantom geumbira, sabe lam meurana. Hati lôn pakon susah, hati lôn pakon gundah, harta lôn meulimpah-limpah, hati lôn pakon susah, hati lôn pakon gundah. Susah sabe teungku. Susah sabe. Harta cukup meulimpah, tapi susah. Pakon? Lantaran hana ileumèe agama. Lantaran hana ibadat. Nyan, nyang keujeuet geutanyoe, meunyoe kaya ileumèe, nyoe na ibadat, teunang. Na harta, na ibadat lom, na ileumèe, ka alhamdulillah. Teuma nyoe ureuëng kaya uroe nyoe hana peukheun iéleumé, hana ibadat. Taeu teuk uroe nyoe, glah bak janggot, meusangkot bak misée, glah bak meuruwa, meukeumat bak ceurapée. Ya, pakon droen peugah mi? Kaya jeuet, tapi bingat neusingoh. Neukalon uroe nyoe peugawée-peugawée dum. Gaji trok 5-5 juta dum teungku, ban ka pansiun. 3 minggu pansiun ka u Peneng teungku. Ka 3 minggu u Peneng ka almarhum. Geupabéh péng. Ha, geupabéh péng teungku. Alian sakét aneuk teuh, sakét inong teuh, sakét droe, darah mameh. Macam-macam darah, darah asen. Reumatik, nyan reumatik basa gob, basa tanyoe rab maté. Ya, meunyoe basa gob reumatik, basa tanyoe rab maté. Nyan ka. Nyang keujeuet, nyang keudua kaya jiwa. Keudua kaya jiwa, meunyoe keukayaan jiwa, udeb dalam geumbira, hana tom meurana. Hana tom meurana, hana susah. Nyang keujeuet, peunteng that iéleumé agama teungku meutuah. Ha, meunyoe hana iéleumé agama, hana yum teuh, hana nilai geutanyoe mandum. Nyan, adak takhauri-khauri mulod nyoe lagée lôn peugah bunoe, hana nilai. Nyang keujeuet nabi-nabi, nabi geutanyoe seulalu peukheun geuajak keupada umat. Nyan, geuwasiet keupada umat, aneuk geutanyoe geuyue jaga. Peulom aneuk miet cucut, beujeuet bak takeundali, beutatem jak jok bak beuet, bék sampoe jeuet keu Yahudi. Peulom aneuk miet cucut, beujeuet bak takeundali, beutatem jak jok bak beuet, bék sampoe jeuet keu Yahudi. Peulom bak masa jinoe, geutanyoe umat Nabi, beutatem jak meurunoe, bék laloe nonton TV. Peulom bak masa jinoe, geutanyoe umat Nabi, beutatem jak meurunoe, bék laloe nonton TV. Nyang keujeuet bak uroe nyoe milom nyoe, leubeh-leubeh nyoe karab-karab pilkada lom. Nyan beuhati-hati that-that droeneuh. Nyan, teuma droe-droe nyang jeuet keu pimpinan nyoe, nyoe beuna lagée sikap Saidina Umar tanyoe. Nah, beuna sikap lagée pimpinan Saidina Umar. Saidina Umar gobnyan watée geuduek keu pimpinan, watée dalam gobnyan sikhan uroe geupimpin rakyat, nyan lagée singa beuhe. Lagée singa. Watée gobnyan deungon keuluwarga gobnyan, nyoe lagée aneuk miet. Alian Saidina Umar, gobnyan watée-watée malam teulat lagée nyoe, gobnyan sidroe pimpinan. Nyan geujak, sidroe geujak, hana geuba meungon pih, ngon bajée biasa lagée nyoe, geujak bak rumoh ureuëng gasien. Geujak bak rumoh ureuëng gasien. Malam. Pernah geujak Saidina Umar bak saboh rumoh nyang hana meulampu pih bak rumoh nyan. Hana rumoh lampu pih. Meulampu tan. Jadi panyöt culok sagai. Watée trok keunan bak rumoh nyan, rumoh pih tangieng di luwa u dalam pih deuh, di dalam u luwa pih deuh. Geukalon teuk lampu meukleb-kleb teungku. Lampu leb, leb, leb lampu. Nyan. Jadi geupeujab teuk punyueng geuh Saidina Umar nyoe bak bintéh. Jadi dalam geupeujab punyueng geuh bak bintéh, geuisyarah teuk bahwa nyoe na ureuëng meulahirkan lam rumoh nyan. Nyan, na ureuëng meulahirkan bak rumoh nyan. Ka keuh geubeudôh disinan uleh Saidina Umar, geubeudôh geuwoe rumoh. Trok keudeh tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geuteuôk ureuëng inong geuh. Ha, geuék. "Hai, ho teuh? Malam nyoe geutanyoe tamita ridha Allah bandua teuh." "Gét, peue na hai?" "Pat rumoh jéh ureuëng inong meulahirkan bidan hana." Nyoe Saidina Umar, Saidina Umar, nyoe simak. "Pat rumoh jéh ureuëng inong meulahirkan bidan hana." Gét. Uleh peukheun peurumoh Saidina Umar geucok geupeusiapkan jubahan, geucok nyoe, geucok jéh, geucok jéh, geucok jéh. Hai bahan meulahirkan. Nyan geubeudôh Saidina Umar geujak peukheun di gobnyan bak gudang, geucok tupông gandom, geucok ruti dan sebagainya, geubeurangkat lam malam nyan bandua geuh bak rumoh ureuëng gasien nyan. Trok keunan geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Kruk ka pintoe. Rupanya ureuëng inong nyan, gobnyan teungoh meulahirkan bidan hana. Di lakoe geuh geuduek bak pintoe geungieng sagai. Adak meudeh kan geubeudôh geugutuek bak pruet. Hana. Geuduek keudroe geuh di sinan. Ka keuh geuék ju Saidina Umar, hana geuteupeue nyan bahwa nyan Saidina Umar, geuék ju di Saidina Umar keudeh bak dapu geujak. Di ureuëng inong Saidina Umar geujak ju keunan peukheun bak ureuëng, keunan bak ureuëng meulahirkan, trok keunan geuduek geuseumangat-seumangat. Ha, geugusuek. Tuloh tulang calo, geuduek inong lakoe, lakoe geuh nyan geuduek, hana peureumeun, padahai wab geutanyoe gobnyan lagée nyan. Tinggai kan susah ureuëng inong, kan susah ureuëng inong kan bak kamoe agam, tapi hana peduli, keunan cit ureuëng agam sidroe-droe, bak saboh-saboh teumpat, teuh ureuëng inong meulahirkan meusigoe tan geuh nyan. Sehingga ban lahé aneuëk geuh, kon droe geuazan meusigoe, gob nyang jak azan bak ureuëng inong, bak aneuëk geuh nyan. Ya. Di ureuëng inong nyan meunan cit gobnyan teungoh meulahirkan, di ureuëng lakoe geuh hana geuteupeue duek meudereng pih. Jadi oleh peurumoh Saidina Umar geujak laju gobnyan geuduek geusuek, geubri seumangat. "Hai, nyoe lôn syedara gata, nyoe lôn nyoe peukheun jeuet keu syedara teuh, nyoe geutanyoe nyoe ureuëng inong cit peukateun rot lagée nyoe. Han, apalagi geutanyoe nyoe cit ureuëng meulahirkan, apalagi geutanyoe na lakoe teuh, meunyo hana suami pih na meulahirkan geutanyoe teuh." Ha, geukheun lé gobnyan. Ha, sehingga nyan hana treb, nyan ka meulahirkan. Di Saidina Umar, geujak ju keudeh bak dapu gobnyan. Geujak bak dapu, geupeugét makanan-makanan. Nyan, teungoh nyan, aneuëk nyoe ka lahé agam ban saboh, nyan ka lheueh geupeulaku dumpeue-dumpeue nyan. Nyan, geukheun lé peurumoh Saidina Umar, "Ha, Amirul Mukminin, ka lahé sinyak agam ban saboh." Jadi ulée ureuëng lakoe gobnyan geupike, "Peue geukheun Amirul Mukminin, peue Saidina Umar nyoe?" Galom geuteupeue bahwa nyan Saidina Umar. Ka keuh, ulée Saidina Umar nyan ureuëng inong nyoe ka lheueh meulahirkan, nyan geucok makanan-makanan nyang ka lheueh geumasak nyoe, geujok. Sabab ureuëng inong óh lheueh meulahirkan nyan darah dumro, peukheun até peukheun ka peudeh, nyan óh lheueh ka siap nyan meuhajat keu makanan. Jadi Saidina Umar geuteupeue, nyan sehingga geuba makanan geubri keu gobnyan. Ha, geubri, óh lheueh nyan ka siap ka lheueh geubalot aneuëk-aneuëk nyan lé peurumoh Saidina Umar, ka lheueh geupeusuci peukheun inong-inong gobnyan, ka lheueh siap geubri makanan, nyan geuduek. Ha, geukheun lé Saidina Umar, "Meunyoe meunan kamoe nyoe meulakée idin." Ha, gét, geutamah kheun lom, "Meunyoe meunan droeneuh pajan-pajan na watée neulangkah keudeh bak Saidina Umar, hideh peue-peue nyang na mudah neucok ala kadar." Jadi geupike di gobnyan nyan, peue Saidina Umar, bunoe pih geukheun Amirul Mukminin lé ureuëng inong geuh. Alhasil gobnyan mantong ragu geuh cit, ya, pajan-pajan na watée neujak keudeh. Ya, geukheun. Tacok keusimpulan di geutanyoe. Geutanyoe nyang jeuet keu pimpinan bak uroe nyoe, beuna lagée nyan. Ya, meunurot pimpinan. Ha, ban. Bék teutab i kantô sabe. Ha, bék peukheun meunyoe meuseu lagée camat meuseu, wah, peukheun geujak meuseu teu, oh, seupôt nyoe, meuseujid nyoe, geujak kalon pakiban ureuëng di meuseujid. Ha, watée ka nyan geukumpol untuk geubri saran-saran. Ha, meunan cit seupôt singoh geujak meuseujid laén, nyan geujak keudeh meulasah jih, geujak kalon rakyat. Nyoe nyang jeuet keu pimpinan. Watée meukeun keuadaan rakyat meudeurita, geujak keunan geujak kalon. Ha, geubri peue-peue na bantuan. Bék watée ka geupeureulée. Ha, watée ka geupeureulée geutanyoe, ka trok. Nyoe bék meunan. Ha, keujeuet droe-droe mandum nyoe beumuphom mandum tata cara. Ha, mandum galak keu pimpinan geutanyoe, mandum galak. Galom lheueh jabatan nyoe, ka beuna jabatan nyang laén. Ka lheueh, ka lagée nyan, ka jak bak keunoe, jak keudeh, jak lakée dukungan. Watée ka lheueh na nyan ka seungab di tanyoe, nyoe bék na meunan untuk ukeue kiban cara. Ya, karena geutanyoe ureuëng Aceh nyoe watée takalon di tanyoe, tapeugah leubeh keudroe watée bék deungoe i gob. Ha, ka lagée bu seulawah kadum. Hai tan bu seulawah nyan kalon. Ibu seulawah uroe nyoe biasa bu nyan hideh pucôk kayèe jih lam uteuen rayeuk. Meubak kayèe nyang binéh jalan, hai dong bu nyan, hai duek inan. Yoi keu ureueng. Watèe ipandang wajah manusia, yoi. Tapi bak akhé zameun uroe nyoe, neuci kalon di saré bak tajak u Banda Aceh, nyan saré bu bak binéh jalan mandum. Ya, saré bu bak binéh jalan mandum. Ya, bu, eungkong, nyan watèe trok keunan moto nyan ka muphom ngon jinoe. Trok u Sigli, ya, ibloe pisang-pisang nyan meudua boh isi nyan trok beuladeh simpang Beutong, ya, ibloe kueh-kueh peuduek lam moto. Ya, trok keudeh, ipeudong. Ya, ipeudong pukon moto nyan, nyan di bu keunan ju ijak. Ya, ibuka kaca moto, ijok pisang. Nyang phon di bu nyan, hai jeuet cok. Ha, iya itakot pangkai jih tiek lam moto. Ijok meunoe bacut-bacut. Ha, ijok, ijok. Ha, nyan icok, oh, bebas. Icok lom, ijok lom, icok lom. Ha, ban. Enteuk watèe woe meuseu manusia nyoe, geutanyoe ideh Banda Aceh, ideh bloe pisang lom, bloe ruti, jok lom. Nyan ban. Jadi bu nyoe jih seulawah uroe nyoe, meunyoe tateukeudi tapeugöt meugok jalan lagèe jameun. Nyan sijeuem hana putreb teungku. Tujoh uroe mantong tapeugok, tapeumeugok jalan, nyan bu nyan, nyan hanjeuet lé mita umpeuen keudroe pakon. Ka biasa itheun umpeuen bak gob. Padahai ijih makanan jih i pucôk kayèe deh. Ha, makanan jih ôn kayèe, ie minuman jih mon-mon nyan, tapi cukôp tumon di. Uroe nyoe karena ka deuh preh-preh nyan, makanan han puas, pijuet-pijuet bu nyang na bak seulawah. Meunan cit geutanyoe uroe nyoe. Ha, nyoe singkat lôn peugah teungku. Ha, nyoe deungoe beugöt. Lagèe nyan keuh geutanyoe bak uroe nyoe. Deungon gara-gara péng nyan tanyoe nyoe, agama bisa tapeubloe. Kalon bak geutanyoe, dumna malèe bansa Aceh uroe nyoe nyang keujadian di Peusangan Matang Geulumpang Dua. Hai Teungku, teuma hana malèe neupeugah ureueng gampông droeneuh, hanjeuet malèe ateueh nan keubajikan lôn gampông droe lôn seundiri. Hai tuan-tuan di Matang Geulumpang Dua. Man tinggai hideh di Beureunuen. Dumna malèe teugalom pernah Teungku. Malah Cina ikheun teuh. Cina nyang meukat nyang ka di Islam na i Matang. Ikheun bak iduek-duek. Peue ikheun? Ikèe nah, idroe ku. Sidroe ku tamong Islam leupah treb, meusidroe hana jikot laén. Tapi trok bak ureueng Aceh, dum kai masôk kafé lam agama droe ku barokon ikheun. Ya, nyan ban. Nyan neucit kalon pakriban seudeh teuh. Hana pernah lom ureueng Aceh nyang murtad nyang lagèe nyan. Tapi uroe nyoe neucit kalon. Hana soe pakoe lé, ipeutamong juju ureueng. Teumasok na cit nyang pernah ibeuet Teungku. Karena mungken jih watèe ibeuet nyan ngon gurèe hana paih. Hana khadam gurèe. Kadang-kadang kiban peuet jih keu gurèe. Jih nyoe tisat. Teumasok di Jangka. Na pernah ibeuet icok trueng. Jadi bak watèe keujadian malam nyan, iplueng iwoe ka na imeukawen rhah cot trueng. Hina ibeuet han meukawen. Ka trok keudeh. Lhèe malam ka jih di sinan dimeuthom-meuthom droe, iteupeue lé peumuda nyan, ijak cok iba meulasah. Ipeucap, han item meucap. Beungèh lom. Sehingga cok ba ateueh dayah nan. Trok keunan meurumpok ngon ayah po dayah sinan. Peutamong jih, ureueng ka peunoh bandum. Ha, trok nan geuhimbo-himbo jih, alèh nyan, geuboh ie mamèh. Watèe geuboh ie mamèh, ikheun, "Lôn hanjeuet lé lôn jieb ie nyoe." Ie mamèh, ie mamèh biasa. Mungken Teungku na ibi ie laén sang. Meuhana mungken lagèe nyan Teungku. Ka lah, ka panyang ibeuet. Ha. Ka keuh geucok teuk ie leupie kosong nyan, geubeuôt, ijieb. Geutanyong lé gurèe sinan, ayah cot trueng. Boh seubeuna jih, lôn eu hi gata sang ka meulaén itikeuet nyoe. Hana, hana ayah keuh, saban cit ngon droeneuh mantong. Pat ka beuet lawét noe kah? Lôn na gurèe lôn cit. Pat? Palembang. Hinan gurèe jih peugah. Meunoe mantong, hai nyak geukheun. Ka gisa bak sot keunoe mantong, hinoe tabeuet mantong. Ayah lôn hanjeuet, droe-droe payah lôn ba keudeh. Nyan dum ikheun keu kreueh su. Nyan. Sehingga malam nyan, nyang ladôm yue poh, nyang ladôm bèk-bèk hai. Ka keuh iteubiet iplueng. Malam nyan, iwoe rumoh, nyan inong-inong iju gadôh, jih-jih. Neuci teumike uroe nyoe, ho ka iduek, pat-pat iduek nyan dipeugah. Dumna murtad, ka geutanyoe ureuëng Aceh bak uroe nyoe, cukup that malée ya teuka. Ya, maka dari karena nyan keuh lôn peusan bak droeneuh mi, aneuk geutanyoe nyoe beungéh that Nabi bila hana peukheun tadidik aneuk teuh. Rajulun la yu'addibu ibnahu. Seseorang ayah, seseorang ibu yang hana geudidik aneuk gobnyan dalam urusan agama, nyoe hana meurumpok ngon Nabi uroe kiamah. Nyan keujeuet droe-droeneuh bandum nyoe, beubeutôi-beutôi droeneuh nyoe, beucinta neuh keu agama, beucinta neuh keu iéleumé, pat-pat nyang na nyan neubeuet, neujak meurunoe, nyan, neupeupeunoh meulasah meuseujid nyang lagée nyoe cukup indah, nyan, ka toe that-that lagée nyoe nyang barokon meuseujid pakriban, uroe nyoe pakriban cukup indah ka, nyoe droe-droe masyarakat inoe. Alhamdulillah, deungon beureukat keukompakan nyang lagée nyoe tapeugét dakwah lagée nyoe, nyoe meunan cit keukompakan bak taseumayang beurjamaah. Karena seumayang jamaah nyoe cukup rayeuk nilai. Ya, bila geutanyoe nyoe di lingka nyoe bukon di lingka nyoe hana na seumayang jamaah, hana udhur droeneuh, hana halangan sapeue-sapeue pih, ujeuen hana sapeue tan, hana niat seumayang beurjamaah. Neuseumayang sidroe neuh, nyan seumayang nyan meunyoe ateueh nama peuleceh jamaah na, neujak hana, nyan mungken seumayang nyan hana geutueng. Rot teuh, rot mengabaikan jamaah. Ya, nyan yum jamaah nyoe rayeuk that-that. Pernah awai saboh cerita, Ummi Maktum bék na salah, sidroe ulama nyan. Igat nyan paleng cinta keu jamaah, cinta keu that-that, sehingga ujeuen-ujeuen geujak. Nyan, ujeuen-ujeuen geujak gak seumayang beurjamaah. Nyan, bak saboh uroe geukheun karab mugreb. Geukheun bak mi geuh, bak ureueng inong, "Hai mi sinyak lôn, tacok siat keupiah lôn, ija lôn, dan tungkat lôn, lôn keuneuk jak u meuseujid." Nyan, jak seumayang beurjamaah. Geuseuôt ureueng inong, "Hai abui, droeneuh ka tuha, ujeuen, liek, glue bék neujak reubah neuh." Hai, kon nyan nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak gata. Ija lôn tacok, keupiah lôn neuk jak. Ha, geucok teuh ija, geucok ija, geucok keupiah, geujak. 10 meter ngon rumoh geuteupom reubah geuh. Ureueng tuha nyan. Nyan, bak watée ka reubah geuh nyan ka abéh meulabô geuh, geubeudôh geuwoe lom. Ha, geubeudôh geuwoe geujok lom. Ha, geujok, geucok ija laén geujok, geukheun lé ureueng inong geuh, "Nyang ka lôn peugah hana lôn bijak bunoe, hana deungoe droeneuh. Hai, bék tapeugah bah nyan. Ha, lôn ija laén tajok," geucok ija geujok. Geujak lom, 20 meter ngon rumoh geuteupom reubah geuh lom. Ha, ka reubah geuh lom. Nyang geubeudôh geuwoe, geulakée lom ija, geujok lom ija. 30 meter ngon rumoh geuh, geuteupom reubah geuh lom. Alhasil teungku, igoe nyan kana ureueng tuha, liek glue. Mungken kon lagée nyoe keuadaan gampông. Ha? Keuadaan lagée glé daerah Seumirah hai dih. Inan lagée nyan, teumpat. Jadi glue. Ka keuh lagée nyan, geuwoe nyang keupeuet, geucok ija, geucok keupiah, geujak lom. Barô geuteubiet bak pintoe rumoh geuh. Ka na sidroe aneuk muda nyang preh, meusti lagée rumoh nyan. Ka teudong aneuk muda bak jalan, bukon bak pintoe, geutanyong, "Hai Abu, ho neukeuneuk jak?" "Lôn keuneuk jak, jak seumayang beurjamaah u meuseujid." "Teuma, nyoe ka lhée goe lôn jak, reubah lôn sabe. Jinoe?" "Hai jinoe lôn jak lom cit, kana karab mugreb. Meunoe, bék lé neujak keudroe, bah lôn ba mantong." "Ngon peue neuba?" "Hai neuk lôn kok mantong, bék lé neujak keudroe neuh." Ikheun lé aneuk muda nyan, kok ganteng aneuk muda nyan. Ha. Kiban teuma, ka keuh iduek, boh ka jeuet. Iduek aneuk muda nyan, geukok. Ipeuduek ju ureueng tuha nyan bak takue aki keunoe siblah, keunoe siblah. Imat teuk, jak teuk, iba, iba. Udeh meuseujid trok. Trok keudeh, peudong bak traih lagée nyoe. Lé peudong bak traih lagée nyoe, geubeudôh gobnyan kana iseumayang, geuseumayang sunat, al nyan ka diazan maghrib. Lheueh diazan maghrib, seumayang sunat, lheueh seumayang sunat, ka ikamat, seumayang wajéb, lheueh seumayang wajéb, seumayang sunat lom, meudoa biôk, beudôh geuwoe. Rupanya bak watée geuteubiet bak traih, aneuk muda nyan mantong ipreh. Itanyong, "Hai Abu, neuwoe lom?" "Lôn woe." "Oh, duek lom teukok." Woe cu. Ipeuduek teukok, woe trok keudeh rumoh. Trok keudeh rumoh, ipeudong bak traih inan. Alheuh nyan, Lakée idin aneuk muda nyan, "Hai Abuwa, lôn lôn lakée idin, ka jeuet nyoe ka deuh lôn bantu droen, oh na ka jeuet lakée idin." Geukheun lé Abuwa nyan, memang nyan cukup tabah, ingin geuneuk balah jasa. "Hai aneuk muda, seubeuna jih gata soe? Pat gampông teuh dan soe nan teuh?" "Oh Abuwa, meunoe, bék tanyong nan lôn. Nyang peunteng droen cita-cita droen ka trok ka jeuet. Bék teukheun neutanyong nan lôn. Hai aneuk meutuwah, tapeugah nan gata soe nyak jeuet lôn meudoa gata, nyoe dum gata seutia teuh dalam peukheun tatulông lôn. Bék, bék, bék lôn peugah. Tapeugah, peugah teuh, ya neuntut lôn peugah. Paki, hana ya lôn, taji peugah. Lôn Iblih ikheun." Peue teukeujot ikheun. Rupanya Iblih ipeurupa droe sidroe aneuk muda. Ya, neukalon. Pakon neukalon? Karena gobnyan yakin that-that bak seumayang jamaah. Trok bak Iblih nyoe geuutoh lé Allah. Ijak ipeurupa droe, hai keu kudrah Allah cit peurupa. Ya. Manggeukheun lé ureueng tuha nyan, "Meunyoe kah Iblih keupeue kajak ba lôn seumayang beurjamaah? Ikah kon beungéh keu that keu ureueng ibadat?" "Beutôi." "Ikah kon hana manfaat kamoe ibadat jamaah?" "Beutôi." "Hana bandum, oh bacut na ipeugah." Peue? Meunoe. Ipeugah teuk, nyan keuleubehan seumayang beurjamaah droen na teupeue. Nyan bak watée droeneuh jak phon bunoe, 10 mètè ngon rumoh droeneuh, bom reubah. Nyan gara-gara reubah droeneuh phon bunoe nyan, nyan geupeuamphon dosa droeneuh gara-gara seumayang jamaah. Nyan beuteupeue. Gara-gara reubah droeneuh geupeuamphon dosa droeneuh. Ayan neuwoe neupakèk pakaian lom, neujak lom, 20 mètè keuteupom reubah. Nyan gara-gara reubah nyan droeneuh geupeuamphon dosa dua ibu bapa neuh. Dosa mak droeneuh hai. Ka. Alèh nyan neujak neuwoe lom, neucok pakaian, neujak lom, keuteupom reubah lom, nyan geupeuamphon dosa ayah droeneuh. Maka bak kali nyang keupeuet, bék seumpat reubah neukali nyang keupeuet, ka keuh lôn ba lé lôn. Deungon peuringati Maulid malam nyoe ulôn tuan pi phon teungku. Ya, karena phon nyoe kon ka hana, ka lheueh sithon nyang ka u likot, nyoe baru dakwah Maulid phon. Ya. Teuntée saja hana stabil dalam pembicaraan tanyoe. Sikrek-sikrek ho, taho dalam lôn pembicara, bicara. Neupeugah gét jeuet, hana neupeugah hana gét pih jeuet. Tapi nyang peureulée saran lôn keupada droe-droeneuh ureuëng-ureuëng agam, hana si ureuëng inong ilée. Neupeupeunoh jamaah. Nyan. Neupeupeunoh jamaah Maghrib dan beuna jamaah Isya. Antara Maghrib nyoe neumupakat, bék neubeudôh ilée. Nyan neumupakat. Artinya ureuëng agam lé. Sampai seumayang Isya, peu kheueh neusamadiyah, adakala neubaca Yasin-Yasin. Alèh nyan suboh nyoe lagée nyoe bukon tanyoe cukôp toe mangat that-that. Ubé na meuseujid nyoe mangat that-that tanyoe lingka-lingka nyoe. Neuhadir u meuseujid. Nyan ban keukompakan. Lagée keukompakan tanyoe bak tapeugét maulud lagée nyoe, beuna keukompakan bak taibadat lé geutanyoe. Nyan, meunyan cit peukara-peukara nyang laén beuna kompak. Kun kal yaden, wala takun kal udhunen. Beuna geutanyoe lagée ibarat dua jaroe, bék na ibarat lagée dua umpunyueng. Umpunyueng uneun ngon umpunyueng wie hantom peureunah meurumpok dua. Watée punyueng neun inyoe meurumpok punyueng wie, ya, ipaleng cit. Punyueng wie inyoe meurumpok punyueng neun, pih hana meurumpok cit. Meunan cit geutanyoe hana gét, hana meurumpok. Ya, peue cit? Beulagée dua jaroe, jaroe uneun, jaroe wie. Jaroe wie nyang meumegang, jaroe uneun nyang meuceuncang. Jaroe wie nyang luek keunoe u likot, jaroe uneun nyang sibu. Apabila aki uneun nyang beuet langkah, teuntée saja jaroe wie nyang tiek aléh. Apabila aki wie nyang beuet langkah, jaroe uneun nyang tiek aléh. Jadi, beumeunoelah tanyoe peukheun beubersama-sama, ureuëng tuha lam gampông, aneuëk muda lam gampông, aneuëk dara lam gampông, ureuëng tuha inong lam gampông, nyoe beusaboh kheun dalam peukara-peukara ibadat. Ha, meunan cit lam peukara-peukara gotong royong lam gampông. Ha, bandum-bandum tanyoe nyoe beuna keukompakan. Ha, bék keukompakan teuk, ada peugét mulut lagée nyoe sagai, alèh nyan hana. Jadi, mudah-mudahan bak malam nyoe mi dan ayah nyang berbahagia, ajak kureueng-kureueng mangat bacut. Ya, nyoe pukon beurayeuk that-that keumaafan. Ya, nyang mudah-mudahan untuk keberlanjutan malam singoh ilôn tuan, udeh u Aceh Timung dan beuék pukon lôn tuan peusampoe, pukon teuntang riwayat-riwayat Maulid Nabi. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Leubeh dan kureueng ulôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.